Soni Samuel Ruto cha sense ya America ni gati ya baribeso kanyara gukwana ngane yo kanengana no yori gati go chiko liye kergo kyobo jumbe kurase bonga ya bobasi Aaron Abuga ni ganyara gote abune sabali yo muri wense mona baribande kurega sense ya Kenya go cha sense ya America ni governor erenchire mo yo kanyara gutumeka chibesa century tabwenderete Abuga ni gati ate biruna chibesa chiabete chiko tumeka se sabali yo gati ya barai kurense ya Kenya gati ya first lady yo muri wense na boy gamana baribande ni go yatume chibesa nyinga na boy Nchere mu yoko nyara kwere ni maigama ngana ngete uchumi ni gate ro murai wensense serikali ya Kenya kwanza tirarigeri binte byengencho ane mona sogote abuna ni garoka ngo twese bari chinyinge isiko yense egadata bireki aroka ngo tumeka chiba chinyinge chibanto kutumeka semiro biri ane mona soko nyara go kini uchumi na komuchetale yo ochia senseria ya Amerika. Asa malita njino mheshimiwa Aaron Abuga bakondo kategori ya ubasi. I come from Maskio West. Bono issue yo murai bwense go tumya chibesa chidia triple bachete na bagambi bande America. I think in chimuno murai tigante venga sometimes our priorities just go upside down muna inseito. Ego gara ndo bwate ji parastato go seto bwate government institutions bone gachi go struggle financially. Ose serikali ko bago te banga besa nchio lakini they are using a lot of money kwenda chishuguri to me I feel njibu ati any economic value cause togo ndenga no endega bune liko mfano endego go wakana chimilioni chiri parawa chibese chichara kwenda chikonye ibintu binde yara ko baguya muna bono for instance muna NHIF nyagitali nchiri wakanu ngabesa serikali teraru chibese uchase ase NHIF chibese muna chukangura chikobe ku bitubune ebyo healthcare yabana inchebe burungu egendo kende yakabere naro chino chibese chale housing levy garanga chabere invested in Eurobonds yani chiba china chibekire ega yasicha tajiko kora chiri kora so I think serikali nebwete gutwara abantu bago nyadi bayisiboronge ega kobera ndo chinga nonya de gitogote bana priorities kose emerodo yali kwanta kobega boronge bono bayibikira upside down because to me I'm not happy muno mwananchi essenge njiminde biko kore kabono it is tainting no nyane reputation in institution talk about banga Kenya we are struggling financially and again at the same time we are spending so much money koira barai go soko in America go kwenda kutaroro because we don't know exactly what are the economic values so it's kuroga bigo mugambi to kuye setikali gidia mangana na ende sometimes that's why krea mangana go kwano bantu batanga na serikali to kurwana go se makosa naro let us ensure nga barai according to the kera so that bananchi ntobe chine chibasi chibotumeka kalinga chibasi dine chimweshimiwa wa president yaru tumuguko chibasa chine cyabana inchi cyara kwanya bataka cyara kwanya abantu rero kwatia machi tubwate emergency cyaba muna abantu bayi chinyomba cyatagurwa machi ga chibasa chiri chigendo ro abantu bari bakoni bakora abandi bako chiri kwikomi cyoko muntu chiri kwikomi kare nyomba yasombere na machi so I think our government go ikelire buya ebe ke priorities right ekore what is expected of them as mwana inchi lakini jendo jine stara tobwate na ndego tokwane muna bana